Tai la face tu enika ase, eman phuli kena ase, tai la lips khan enika eman sob phuli kena, rashes enika olai kena ase tai la face khan te, hat khan bi enika rashes olai kena ase, guys, sabi. Tai ke para tak etu tissue paper kini kena tissue paper ulai ulai na pelai diye. Pelai time te aro tai laga muk sob yate ghao upor te ghao thaka nishina bhitor te bi ghao ase. Etu olop bi chuise koile tu bleeding hoi jai. Bleeding hoi kena muk bhitor te ghao hoi jai aro daki hoi jai. Aro bishi tai karne pani tak bi khabo napara hoi jai. Tai karne bishi dukh, etu bi ekta. Mon dukh nakuribi de. Jaldi bhal hoi jabo de. Aro jaldi bhal hoi kena school jabo na. Hoi. Hello guys, welcome back to my channel. Aji ami Duncan te ahi kena ase aro ekta video banai ase. Etu la video te apni khan sob ke request kuri dibole mon ase, family members khan ke aro kiman jon para etu video sai ase. Etia ami la sister Watiren la koi kena ase, tai la naam tu, tai la opor te ekta very rare ekta bimar lagi kena ase koi kena ami khan khobor paise family khan la para. Etu bimar tu ki ase koile tu lupus koi kena ase koise. Lupus tu aru ki ase koile tu etu tai laga blood, nijor laga khun para tai laga organs te attack kuri ase koise. To doctor khan ke hudia laga opor te etu bimar tu bishi rare ase koi kena doctor khan para bi janai dise. To tai laga etia body te saise koile, tai laga body te face khan sob phuli kena ase, face khan te daki daki rashes khan olai kena ase, lips khan bi sob phuli kena ase, hat khan te bi sob daki daki ase, aro theng khan bi sob phuli kena, aro tai laga body te takot he nai, strength he nai. To etia moi la right te boha tu tai laga baba, moi la left te boha tu tai laga ama ase. Etu bimar tu bishi rare ase koi kena enika doctor khan para koi kena ahi ase. Aro etu bimar tu kinika start hoise aro ki la year para start hoise. For more details, tahan ke olop jankari lobo. Ami Watiren la baba ase, aro etu moi la maiki, aro moi la bacha Aren etia 14 years ase. Tai 11 years para etu bimar tu 2021 para shuru hoi kena eneka berai ase. Etu tai laga bimar tu lupus ase koi, nijor laga khun para tai laga body te eneka khai diye koi. To treatment tu kuri ase, olop thakibo bhal hobo, aro olop thakibo bhal hobo eneka koina. Etia 2021 para etia tak te, etia tak eneka loi kena berai ase. Public sob para 21 para loi kena etia tak sob para modot korise, aro prarthana para bi bishi modot korise, aro etia bi apni khan laga prarthana aro modot lagi koi ase koina janai di ase. Aro etia doctor para koa tu tai ke dusra jaga te loi jale tai ke bhal hobo ena koina koi di ase. Dusra jaga loi jabole etia moikhan financial problem bishi ase, bosti te thake, aji kori na aji kha manu ase, bishi dukh ase moikhan. Kiman jon para modot kuribole ase, sob manu para shuru para tai modot kurina, prarthana te bi modot kurina aha ase. Hoile bi aro doctor para ena koa time te moikhan bi loi ja nai koile tu bishi mon dukh ase, tai karne bi, moi karne bi. Etu para apni khan laga prarthana aro apni khan laga modot nathakile etu bacha karne moi eku rasta nai de koina apni khan ke etu sir ke mati kena video banai ase. Acha, dada, to etu ami khan la sister Watiren la, tai first bimar hoa to apni khan jani pa to 2021 te jani paise koise na? Sir. 2021 te tai bimar hoa jani pa to apni khan tai ke kote loi jaise? Faith Hospital loi jaise. Faith Hospital loi ja to doctor khan para tai laga bimar to bone marrow ase koise. To tate takhan sai dise, sai kena takhan aro moikhan tate para 3 months buhi kena discharge hoise. To tate para jai kena olop din bhal hoise. Aro thaki kena aro olop din thaki kena tai aro bimar to shuru hoise. To etu piche te moikhan upai nai. To moikhan la osor boundary Assam te Jorhat te loi jaise. To Jorhat loi ja to tai ke aro tai lupus te dhorise, blood test kura to. To etu bimar hoi kena 2023 whole year etu bimar he thakise, dawai khai kena. This year 2024 te February mohina para loi kena civil te aha to char bar hoise. This time bi civil ani kena doctor khan para koa tu lupus he ase, tai aro tai karne bhal hobo, AIIMS Guwahati loi jaile bhal hobo ena koina janai di ase. To upai nai, moikhan jabole tate modot kuribole manu khan sob modot kurise, hoile bi this time bi ena doctor para jabole koi ase, hoile upai nai, financial problem ase. To public laga prarthana aro apni la modot nathakile toh moi taike bacha ke loi jabo naparibo. Etia toh ekdom upai nathaka hoise. Toh public khan etu bacha nimite apni khan morom para modot apni khan aro prarthana aro modot lagi ase. Please apni khan etu bacha karne moi tai la baba para bishi request kurina bacha nimite modot mangi ase. Didi, apni bi kiba ekta kobole mon ase? Moi, moi la bacha Aaron karne kotha ekta kobo. Moi 2021 pra tai ke ena hospital ephale ephale loi kena berai le bi sob manu pra modot kuribole manu khan sob modot kurise. Aro toh etia eku upai nathaka ena hoi jaba. Aro etia last option etia yate civil hospital te ahi kena thakise. Toh 5 days boise. Toh doctor pra etia tai laga ki gao te ki bimar ase, etu sob etia toh infection hoise koise. Toh etu pra apni khan etia toh last option ase, toh Guwahati te ebar loi jabi, eneka koi kena aji discharge dise. Toh moikhan eku upai nathaka pra etia etu sir ke matise. Sob manu pra morom kuri kena 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi modot kuribole parise koile etu te bishi khushi pai ase. Aro kun pra naparibo etu khan prarthana te hoile bi sob pra modot kuri dibi de koina moi etu janai di ase. Ami olop close up pra dikhai dibo ami la sister ke. Sabi tai la face tu. To tai la face tu enika ase, eman phuli kena ase, tai la lips khan enika eman sob phuli kena, aro tai la face khan te sob rashes enika olai kena ase tai la face khan te, aro sabi suku khan bi enika tai swelling kuri kena, bhat khan bi thik khabole napare koi kena ase. Aro etu kila nohoi kena tai la hat khan bi enika rashes olai na ase, guys, sabi. Lal lal both hat te. Etu bi enika olai na ase. Aro theng khan te hoise koile bi sob phuli kena ase tai laga theng khan te bi. To iman dukh te bohi ase, tai khara bi kuribole napare. 2021 pra tai etu bimar hoi kena ahi ase. To tai khara bi kuribole napare. Tai la upor te strength bi nai, takot bi nai. To parents khan bi bishi mon dukh te, aro tai khan bi ekta hajira mari na kha laga manu he ase. Ekdom napara ho pra ami khan aji etu video banai ase de. Apni khan morom dikhai dise koile ami khan la sister la upor te aji morom dikhai dise koile bishi thanks hobo de koi kena apni khan ke sob ke janai di ase. Tai gao la upor te aro tai khasi kuri na tai nijor phelabo napare. To phelabole koshish korise koile to tai nijor takat khotom hoi kena ekdom mura nishina hoi jai. To upai nai, moikhan taike para tak etu tissue paper kini kena tissue paper ulai ulai na phelai diye. Phelai time te aro tai laga muk sob yate gao upor te gao thaka nishina bhitor te bi gao ase. Etu olop piece hoise koile to bleeding hoi jai. Bleeding hoi kena muk bhitor te gao hoi jai aro daki hoi jai. Aro bishi tai karne pani tak bi khabo napara hoi jai. Tai karne bishi dukh etu bi ekta ase koina janai di ase. Watiran la mon dukh nakuribi de. Jaldi bhal hoi jabo de. Aro jaldi bhal hoi na school jabo na. Na. Hoi. Aro etia to Guwahati bi jabo to na. Doctor khan pra Guwahati jabole koise to na. To etia ami khan public khan ami khan ki pari ase ami khan apni ke modot kuribo na. Ena kurina parents khan pra apni ke Guwahati loi jabo de. Acha. Ena kurina apni jaldi bhal hoi jabo, mon dukh nakuribi de. Acha. Aro jaldi bhal hobo, school jabo, khelibo. Jaldi bhal hoi jabo de. Aro mon dukh nakuribi de. So guys, koa nishina, ami khan laga sister Watiran la tai laga condition to bishi critical, bishi rare ekta bimar. Etia tai la baba para bi koise, tai khasi kurile bi tai laga upor te etu saliva thaka bi bikabo napare. Tahan cotton dali kena, enka dali kena olai koise tai la. To enka bishi enka condition critical ekta condition te ase tai. Hoile bi ami khan biswas kuri thakibo tai la upor te, apni khan sob para morom kuribo koina biswas kuribo. Aro tai jaldi bhal hoi jabo koina biswas kuribo. Aro tai karne bi pray kuri dibi koina ami khan sob ke request kuri di ase. Jaldi bhal hoi jabi de. Jodi apni khan pra ami khan la sister Watirena ke olop solop hoile bi modot kuribole mon ase koile toh apni khan etu GPay number te apni khan GPay kuribo paribo, aro etu bank account number te bi apni khan etu note kuri kena tate bi send kuribo paribo de koina apni khan ke janai di ase de. Ami ena video toh eman toh nabanai, ekdom genuine case nathakile ami nabanai. Aro etu opor te aji toh apni khan ke etu video banai kena apni khan ke ekdom request kuri dibole mon ase. Ami khan la sister laga opor te tai ekdom dukh pai kena ahi ase. 2021 pra etia 2024, almost 4 years hoi ase. To parents khan bi tai ke sai, sai, sai kena ahi na manu khan para bi tai ke modot, tahan ke modot kuri, kuri, kuri aina, aina, aina thaki ase. To aji tu tai khan ekdom napara hobo para apni khan ke etia request kuri ase. Tai khan etia civil hospital te bohi kena ahishe kali porson. Enia kuri kena doctor khan para koishe, apni la bacha ke AIIMS Guwahati ke loi jabi. Tate he refer kuri kena ase. To tai khan ekdom financial problem hoi kena ase. Etu la opor te bacha ke loi jabole napari kena ase AIIMS Guwahati te. Etu karne ami khan aji etu video banai ase. Family members khan ke moi sob manu ke kobole mon ase, aro kiman viewers pura aji etu video sai ase, apni khan olop hoile bi, 1 taka, 2 taka hoile bi, 5 taka, 10 taka hoile bi, komti hoile bi, chutu hoile bi, apni khan modot kuri dise koile ami khan la sister karne apni khan ke bishi thanks hobo. Aro parents la side pra hoishe koile bi, aro ami khan la sister la side pra hoile bi, apni khan ke dangor thanks hobo. Aro apni khan etu kila nahoi tai la opor te prayers te bi modot kuri dibi de koina tu janai di ase. Aro guys, apni khan financially phale modot nokurishe koile bi, apni khan etu video share kura tok bi apni khan modot kuri ase de. Etu karne apni khan parishe koile etu video tu sob manu ke share kuri dibi. Ami khan la sister laga nam pra, ami khan la sister karne. To aji la video tu imane ase. Till then, take care and stay safe.